Lepas magasin. Cek. Videoin aja. Bentar, senjata. Wih. 10X. 10X. Mantap. Tapi yang pertama. Pertahankan kayak letusan nomor 2 caranya. Lepas magasin. Pas magasin. Ya, biar perkenaan. Yang kedua itu baru bagus. Yang pertama hancur. Kedua hancur juga. Ketiga hancur. Yang kedua bagus. Yang kedua, ngeri. Kenapa nih yang pertama? Ini terlalu nyentak. Banyak dapat kaki. Belum dikokang. Oh ya. Ya. Jangan dikejut. Dalam ini. Dalam triggernya dalam. Nariknya pelan, nariknya pelan. Lepas magasin. Kenapa? Kenapa? Nyamuknya. Yuk, yuk, lagi. Oke. Berapa itu? 50 ya, dah? 50 Iya, sama dari jarak 20 ya? Nih ya? Jarak 20. Biar pernah di channelnya Beli Black-nya cewek. Sering. Mantap. Mantap. Masih di bawah. Lepas magasin. Tembakan. Tangan Beli. Yap. Asus. Ini tangan di sini. Yang ini yang ini. Nah, Lupa berarti ya. Ini jempolnya begini benar? ya.
Masih di bawah juga. Dan terlalu cepat maju dikit Ya. badannya begini. Oh kiri. Jangan dikejut. Pelan. Nariknya pelan-pelan. Ya, lepas magasin. Ini dikasih angga kalau di telinga lumayan ternyata. Percobaan. Tarik lepas, jangan diangkat. Ya, lepas. Maksudnya narik ini, nggak apa-apa. Tarik lepas. Ya. Jarinya. Ya. Ya, lepas. Nariknya slow. Karena nggak ada tenaga.
ini pasti kena. Oh iya. Oke. Keren kan? Pas magasen. Lagi dong. Keren. Berarti yang berat ya. Jempol sudah ada dudukannya. Oh, gini. Ya, ini atas. Oh. Ya. Lampu merahnya itu. Udah. Udah. Makanya kok naik Oh, duduknya. Nah, kalau ini kan rata. Keren. Nah, itu baru penembak. Pas biru titik merahnya. Asik. Lepas magasen. Enggak masalah. digigitin nyamuk, Mbak. Ayo. Bang, jangan di sini dan kalau bisa di sini. Iya. Di sini. Begini aja. Ini kan gini nih, ini kan kasar. Ini dikemas, ditarik. Lepas. Jangan itu lagi. Dia di atas lagi. Lepas gitu aja. Nah, ini ke belakang lepas dulu. Lo udah 2 kali. 2 kali dia mau kayak gitu. Kalau terbiasa di sini juga boleh. Ini kan kasar nih. Boleh di sini langsung lepas. Iya. Di sini langsung lepas. Begini juga langsung lepas. Begini langsung lepas. Jangan Iya. diantar. Kalau diantar ini yang bahaya. Banyak sekali seperti ini. Tak pokoknya ya. Satu kan suruh ya. Ayo, Eda mau. Enggak satu-satu. Lepas magasen. Ya.